Hey, Sir Evergreen ke paise de. Etu ase Sir Evergreen. De de, apni 140 de de, 160 ase, 140 de de. Mas dhuribole. Mas dhuribole ase. Mas dhuribole atta enia sukha enia fry kuribo lage. Enia pakai thakine olop brown hoise koile hoi jabo. Etia bi brown hua nai. Olop enia pakai thakine brown hoise koile chari dibo, hoise bas. Ja ase, rasta te ja ase. Mas dhuribole. Sob bi ready kurine ja ase. Eta sir bi moi la piche te ase. Kinia hobo, aji la din sa toh dhuribo nishina ase. Hoile bishi late hoise. Sabo kinia paribo na nai. Sabo piche dekhai dibo. Oh, yate tita la pata bishi ase de. Etu bi dawai ase. Kunba lagi ase koile ahibi, moi ke contact kuribi. Lagi ase koile moi ke call kuri dibi. Moi ani dibo, khabole mon ase koile. Chalo, dekho, abhi nadi pahunch gaya. Abhi machhi pakadne wala hai. Hum log Naga log kaisa machhi pakadta hai, wo dikhayega aap log ko. Naga trick. Dekho, ek banda dikhai de raha hai na, wo mera sir hai, sir. Abhi hum dono machhi pakadne wala hai. Abhi dikhayega kaisa pakadta hai. Aap log bhi seekh sakta hai wo dekh ke. Ena bandibo. Kapra toh buga hobo lage de, kala dali shole mas na ahibo. Ena bandibo bas. Aya, etu jaga toh bishi bhal ase toh. Sai toh plain bi plain ase. Aro jaga bi dangor ase. Ini bacha khan ke ani ne yate picnic khabo koile bi bhal. Jaga toh eman bhal ase. Aro pani bi ena deep ase, etu bi nai. Ekta level te ase, eman 2 feet, etu 2 feet thaka he sobse dikhi thakibo naki. Aro eku danger nai. Yate picnic khabo koile toh, bacha khan loine ahine picnic khabo koile toh, etu jaga bishi bhal ase de. Aro chokra chokri khan bi eni ahine picnic khabo koile toh, etu jaga bhal ase, bishi sundor ase. Jaga la naam janibo mon ase koile comment te hudibi, moi lukhi ne pathai dibo, location pathai dibo. Etu jaga toh bishi bhal ase de, kunti nahoi de. Murgi laga then. Chicken with Coca-Cola. Mas ulai dibo. Mas nai. Dangor ekta ase. Dangor, dangor ekta dhuri loise de. Kinman khai do. Dangor tu. Yate eman dangor ekta. Etu ase moikhan la den, den koa tu etu ase. Bishi sundor ase, sabi toh. Paise de, mas tu dangor dangor paise, sabi toh. Iman dangor dangor, aro iman bishi paise. Aro ekta daba te bi rakhi na ase, piche te dekhai dibo. Bante raho video mein. Itu daba te kuribo, itu dangor daba ekta te. Itu ase ata. Moi age te pakai thaka toh itu ase. Pakai pakai ne brown kuri dise. Ena bitor te gusabo. Itu piche te tala upor te olop enika add kuri dibo. Enika lagai dibo. Bas. Bishi nalagabo lage. Shuru hoise, ekta phan lagai dise, sabi, ekta lagabo, ekta phan. Ena aste, aste, aste pani la bitor te gusabo, nahoile ata bitor te thaka sob bi bahar ulai jai na. Etu digdar ase, etu para dalia time te aste para hushiar para ena dalibi. To, after that, ena pathor tala upor te. Oho, ehe, Naga manu bi mistake hoi jai de. Naga manu bi mistake hoi jai to. Etu ase sir. Sir Asu koa toh etu ase. Tai bi mon di ne dhurise de aji toh. Dhurise ja ase. Bishi dhuribo pare hoile bi moi khan toh hisab para dhuri toh olop olop he dhuri toh. Manu nishina eman bishi dhuribo enia nakure. Mas tu dhuria tat tu pai thakibo, etu olop limit te dhuribo. Aru piche te next time te manu aha khan karne bi rakhi diye moi khan tu. Ja ase, rasta eman bia. Oi. Oi. Oh, mas tu bishi bari hoise. Bira bole bi eman dukh pa ase. Up te uthi bole eman diktar pa ase. Piche te etu bosta te thaka, bag te thaka sob bi mas ase. Eman bari hoise. Hai. Hai. Thik par dhurise na aji toh, sir? Fry kuru na boil kuru? Aji toh fry kuru. Kunba toh soup banai ne khabo la. Moja de. Nagaland te, Nagaland toh chabi na, moi khan la busti te etu fruit tu famous ase. Etu para Nagamese te ki koi najane, apni khan he comment te koi dibi. Etu Nagamese te taila naam ki ase? Moi bi jani bole bishi mon ase, hoile najana hoise. To ami toh pura likha manu nahoi. Etu para English te bi nakoi jabo. English te koise hoile aru translate kurine apni khan hansai dibo. Etu para apni khan he comment te likhi dibi. Nagamese te ki koi etu. Finally, ghor punchise. Etia moi jun dhuria khan bhag kuribole ase. Sir para koise 1 kg hoile loi jabi koise, moi ekla ase, 1 kg toh eman bishi hoise, etu para olop adha kg nishina loi ne jabo. Etia dekhai dibo. Aru age te etu fruit tu English te fig koi, hoile Nagamese te ki ase najane, apni khan comment te likhi dibi. Aru mas tu dekhai dibo. Ui, eman bishi. 3 kg nishina ase de etu bi.